ndayikhangela ndayifumana le ndawo bayisade le kuthiwa kuse-small business eHewu. Hardware yakhona ibhalwe Jama Hardware and Aluminium Manufacturers. Hayi ndayifumana, ndifike kamandi apho kubulelwa nabantu kuthiwa bethuna niyabulelwa ngenkxaso yenu eniyenze unyaka uvulwa okokoko niyixhasa le ndawo. Kwathiwa nibulelwa kakhulu. Ndathi nditheni ngelali madoda mandibulelwe nam ndize neyam iorder. Zisathathwa apho i-orders. Yathi le ndoda hayi siyazithatha mhla uqala phaa nge-11th utsho kwi-18th. Ndithi hayi bo madoda, ii-suppliers zenu ke ngozona zivale kuthiwa hayi ziyavala phaa nge-19th. That's why sikuxelela uba khawulezisa tata sithathe iorder zakho kwangoku. Nina ke ngonivale nini emadoda, ngalinge ndivale into zam zilapha ngaphakathi. Nivale nini? Ithi le ndoda hayi siyavala phaa nge-22 thina kaDisemba. Ndithi yho, kuthiwa niyayibetha le nto. Yandibonisa ke le nto ndandawujonga, yho, kudala ndihamba kule side ndandawujonga hayi namadoda ayenze le nto yo. Hayi ndithi ke ngoku mandisoze ndibulelwa ndindodwa, mandibulelwa madoda. Kaloku ndingene ubulela abantu bonke abasapoti le ndawo. Ngathi hayi siyakubulela nto yakuthi. Ndithi nantsi ibhizinesi ndininikile nantsika, hamba mani uyesada. EHewu, a small business. Hayi bayi-aluminium ntanga, hayi